Бүгін менің туған күнімде Раушан гүлім ашылыпты. Бізде тамыз кеңесі өтіп жатыр. Төртінен бастап, бүгін бізде секциялық отырыстар. Мен Ақшұқыр лицей гимназиясына келдім. Бұл лицей гимназиямыз өте үлкен, жетістікке жеткен. Осы алдымызда оқу жылында үздік ауыл мектебі атағын алған. Өте үлкен, керемет мектеп. Мынау сол мектептің былтырғы жылдағы қорытындысы. Мектеп өте керемет, үлкен жетістікке жеткен. Мектеп өте керемет, өтені күліне көзілдірілген әдемі талғамын жасалған. Мектепке кірген бетте өзімнің оқушым, керемет оқушыммен кездестім. Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін менің сүйікті апайымның туған күні екен. Өміріне ұзақ болсын, дені сау болсын, жақпай жайна жазғанымды толтырып жүре берсін деген тілек айтқым келеді. Тілші мұғалім, бүгінгі күнмен сөйлеңіз. Осы шақпен. Бүгінгі күн өте керемет. Дәл қазір мектепте тамыз педагогикалық кеңесі өтіп жатыр. Қазір осы апайдың алдынан тәлім алып шықтым. Қазіргі таңда осы ауылда орналасқан Ақшұқыр мектебі есігінде қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі жұмыс жасаймын. Апайдың өзі сияқты мұғалімі. Рахмет әдемі тілегіңе, еңбегіңе табыс тілеймін. Мектебімізді, ауылымызды көркейтіп жүре бер. Рахмет. Екінші кезекте өтінімі табиғат дұрыстығын екен. Көрімді әдемі көрсеткен. Сарқырама. Гүлдермен безендірілген. Қазір үшінші қабатта өтеді. Мына менің Марат деген оқушым. Жалпы республика бойынша оқушылар мектеп аясында жұмыс істеп жатырмыз. Соның негізінде әдемі дұрыс жасалған екен. Өте керемет. Электронды кітапхана, кітап алмасу. Мынау кітапхана деген шынымен кітапхана сияқты болып тұр екен. Баламен қозған үйтіп отырады. Сосын установить соответствие деген бар. Сәйкестендіру. Оның екі үш түрі бар. Айрақты, тамшалы, сұлған шапқалы, Маңғыстаудағы шартастағы, Каспий теңізі, Маңғыстау мұнай туралы, атом электр станциясы, теңіз порты туралы, яғни Маңғыстаудың ашық аспан астындағы мұражай екендігі туралы керемет естелік дайындап қойған екен. Маңғыстау мәңгі мақтанын бүгін керемет естелік дайындалған екен. Бұл жерде Ыдай ата туралы, Шоқан ата туралы, Бекет ата туралы, Сесем ата туралы, Кіс ата туралы, Қарақия ойпаты, Шерғалатылары өте керемет стенд дайындалды және Маңғыстаудың билерін берілген екен. Иса, Ермелбет, Мәтжан билеріміз Маңғыстаудың керемет атақты бір сөзбен қалқын тоқтата білген билері туралы. Секцияға келген біздің мектебіміздің мұғалімдері, ұстаздары, бәріміз кездесіп қалдық. Қаншама адам жүр мына жерде. Ал еңбегімізге табыс тілейміз. Жақсы күндерде кездесе берейік. Әумен, сіздің туғаныңыз құтты болсын, апай. Рахмет. Бүгінгі бір семинарда сіздің туғаныңызбен тұспа түс келіп қалып, кездесіп қалдық. Иә. Жұбай құттықтап отыр апайды. Рахмет, бәрі құттықтап отқан бәрің. Жақсы ақжарма тілектеріңіздің бәріңізге рахмет. Еңбектеріңіз табысты болсын. Жақсы күндерде кездесейік. Берсін.